Molweni Betuna. This is Ubalu N. Inoba nayibona ne-attire yami endiyinxibileyo today. It's because kaloku it's that time of the year for omakoti. It's that time of the year for amazibazana. You know, it's that time of the year, in fact, for being umXhosa, you know. So I'm here again. I'm sure nanizibonile videos zami previous on tutorials of indlela zokuthwala i-stuffed duck or a Xhosa duck, however ke you prefer calling it. But ngokuya ndandiniplaka ningandihoyanga ndandilungiselela ke eli xesha, because I knew uba eli xesha lizawufika where people bazobe benyuka besihla bedyuduzela befuna ukuthwaliswa nofundiswa uthwala iqhiya. Lifikile ke ela xesha ngoku. As you can see there, I've used the duck that I've used previously on ubonisa indlela yothwala. I'm going to do that again on this video, but ke I won't be long on icala lothetha, because here I'm not really going to do like a step by step, but it's just me showing you ukuthi uyenza kanjani, uthwala kanjani or ungathwala kanjani. Le qhiya ungayithwala in whichever way ke sana. But if you saw on my previous videos, it will never be the same way obuyithwele ngayo. But one thing I know, whatever ibijelayo and use your pins, it will come out beautiful for sure. So nalapha I'm doing it again. I'm trying to see what is it endingaphuma nayo engabe inhle, engabe izawubukeka, you know. Let attire yethu ke as amaXhosa. At this point besendiniwe ke sanoyijija ndibile ndithe qho bethi nana le qhiya is not for the weak-hearted okanye ke the faint-hearted, because uyagowa kule qhiya. Andizothi ndigowa mna ngoku ndikwazi ukuyithwala kufike umntu ongakwaziyo kwa ukuyithini ucimbe awuzogowa shom. Uzawugowa, but in the midst of not seeing what's happening in front of you esipilini, nyamezela, pull through, because at the end